Ten sai hte maren, nna laban nawku hpawng hpe nang hpang wa saga, shawng nnan, Chyum ga ngai hpe hti na nngai. Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 95, daw kaji 1 hte 7 hpe hti na nngai. Wa mare, Yehowa hpe galu ga, anhte hpe hkye hkrang la ai yawng hkrung kaw kabu gara jahtau ga, chyeju dum let shi a man de anhte sha nga, mahkawn mangoi ai ga hte shi hpe kabu gara jahtau ga. Yubak ningsing htawng na hkye hkrang la ai matu hpe anhte yawng a myit mang shapawn let, hpun sem hpe shapawn let, anhte shapawn sa wa ga. Taw na, anhte si du hpe awng dang nna, dai ni lup sumpu kaw na hkrung rawt wa ai, teng du hpe mying singhkawng mang ga hte, matu na nawku daw jau sa sang sa wa ga, Bungkung Gawng Mahtai ngu ai shakawn mahkawn hte, matu na, du a tingnyang man de, nawku daw jau sa sang sa wa ga. anhte yawng na la lu na, asak hkrung ai mungga a matu anhte a sara kaba lata da ai, Chyum laika hpe anhte ni rau sha jawm hti ga, program hta lawm nga ai, ni anhte rau sha jawm hti ga. Yawhan a 11 laika, daw kaba 2, daw kaji 3 hku na 6. Shi a hkam da ai ga hpe anhte hkan nang ga yang gaw, anhte shi hpe chye chyang nga ai hpe anhte chye ga ai. Ngai shi hpe chye chyang nngai nga nna, marai langai ngai tsun na timung, shi a hkam da ai ga hpe hkan nang nga yang gaw, dai wa gaw su ai wa rai nga ai hte, dai tengman ai gaw shi hta n rawng nga ai. Dai rai timung, shi a mungga hpe hkan nang nga yang gaw, Karai Kasang a tsawra ai lam dai wa hta e ja wa teng teng dik wa lu ai. Anhte hte sha hkra rawng nga ai gaw, ndai lam majaw anhte chye lu ga ai. Shi hta hte nga nngai, nga nna tsun ai wa gaw, shi rai nga ai hte maren, dai wa mung rai nga u ga. Ya ten hta, dai ni na asak hkrung ai mungga hpe, anhte a kaba de na du sa ai, anhte a sara kaba rai nga ai, Reverend Lape Hkaw Tai kaw nna, Karai Kasang hpe tengman ai hte chye ra ai nga ga baw hte anhte yawng hpe hkaw tsun na ahkying ten de, sara hpe Yesu mying san ai. Shawng nnan, grai kabu chyeju dum ai lam shawng tsun mayu ai. I, Karai Kasang a chyeju majaw, ndai Japan mungdan gaw, i, kabu gara ai hte hpa lut ai dang ai n lut n nga ai sha, i, du wa lu ai. Karai Kasang chyeju nan rai sai, i, ndai hku du wa lu na matu, ndai TKBC nawku hpung kaw na mung, ndai calling dai hta hkum hkum tsup tsup rai na, ka ya dat ai majaw, atsawm hta lu du ai, i, ngai visa sa shawk ai rai, tsawmra salat sai grit mat ai, rai timung, Karai Kasang gaw ndai kaw lu du na matu, ahkaw ahkang jaw dat sai majaw, ya, ndai kaw nga ai hpung masha ni hte, dai hku htum tsup lu ai, ndai hku, Karai Kasang hte rau nawku daw jau lu na chyeju ahkaw ahkang hkam la lu ai gaw, Karai Kasang a chyeju nan rai sai, i, dai majaw, အားနည်းချက်, အားသာချက် dum ga nga yang gaw, ngai gaw အားနည်းချက် ရာခိုင်နှုန်း law ai, i. Dai majaw, i, nanhte ndai gaw, hpung up, hpung sara ni, hpung woi ni, hpung masha ni hku na, woi awn ai hku, i, ngai hpe matsun madun na rit, i, ngai gaw, bum ga, i, grai hkrit hkaraw hkan nga ai wa re, i, ya an mayat tsun ai, saya tsun ai, hpimaw gawlam kanghpang ngu ai ya anhte hpimaw buga ngu ai gaw, anhte ngaw chyang ga hpe, unu gaw mawa ni hpe yawng jaw kau sai. Rai timung, ndai gaw, Sanda Sing ngu ai wa gaw, shi ndai kaw nga ai tang up wa, Chang Tai Bawm ngu ai wa hpe tsun da na, nang lawan galaw u, nanhte ngaw chyang ga gaw yawng jaw kau sai. Ndai gaw လွတ်လပ်ရေး ကျောက်တိုင် lawan galaw u nga na i, ya dai ni du hkra nga ai ndai ကျောက်တိုင်. I, dai majaw, ndai hpe, ndai Chang Tai Bawm ngu ai wa gaw, htaw jahpoi kaw na mai 50 ram tsam ai kaw na, bilap wai hpai na, masha hte wai hpai na, ndai လွတ်လပ်ရေး ကျောက်တိုင် galaw ai a marang e, shanhte ni masat shadaw shadun wa ai ahkying aten hta, nanhte hpe jaw ai ndai kaw na sha re ngu na, ndai ကျောက်တိုင် kaw na mai 2 ram hta, anhte masat shadaw 16 hpe, ndai hku chun da ai lam re, anhte mai 7 bai lu la ai hku re, ya ndai mai 7 kata gaw, anhte hpimaw buga hpung ngu na, gawde da ai nawku hpung rai nga ai, ngu hpe i, shawng nnan shachyen lu sai, chyeju dum ai law, ya anhte mungga hpe anhte ni jawm dat hkam la ga, dai ni, anhte rau sha Karai Kasang a man hta, Karai Kasang a nawku htingnu hta, Karai Kasang a mungga hpe rau sha i, jawm gun la na, chyeju ahkaw ahkang hpe lu la ai gaw, Karai Kasang a chyeju nan rai sai law, i. Ya ndai Japan mung kaw nga ai, nu wa hpunau hpung masha ni yawng gaw i, grai kuba nga sai na re, lai wa sai hpap mi hta i, rai timung Yesu gaw tsun da ai, hkri ba hta nna lit li gun ai ni e, ngai hpang de wa rit, ngai ban sa shangun na, ngai gaw kumlang de mada yu na nngai, ngai hpe karum na gaw kanang na pru na a ta? Lamu hte aga hpe hpan lap da ai Yehowa kaw na ngai hpe karum ai lam pru wa ai. Na a lam Yehowa hpe ap u, shi hpe kamsham nga u, shi shapyin ya na rin dai. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang a kashu kasha ni gaw, Karai Kasang hta anhte ni n-gun atsam la na, Karai Kasang hta shingbyi na, Karai Kasang hta anhte ni chyeju hkam la ai rai yang, anhte a asak hkrung lam mahkra gaw Karai Kasang shabyin ya ai chyeju hta anhte gaw hpring hpring tsup tsup, hkup hkup tsup tsup hte anhte gaw nga lu na, kamsham lu na, asak hkrung lu na, atsam dat lu na, anhte ni rai nga ga ai. Dai majaw dai ni ngai ndai kaw mayat hti lai wa sai, Chyum mungga hta, Yawhan laika 1, daw kaba 2 hta, 3, 4 hta tsun da ai hta gaw, shi a hkang da ai ga hpe hkan nang ai wa gaw Karai Kasang hpe chye chyap nga ai, chye nga ai. Shi a hkang da ai ga hpe n hkan nang ai sha, Karai Kasang hpe chye ai ngu ai gaw, nang masu nga ai. Dai ni anhte masu nga ga ai i, Karai Kasang a man hta, dai rai nga ai. Dai majaw, ndai gaw tsun da ai, Karai Kasang hpe tengman ai hte chye ra ai. Tengman ai hte chye ra ai. Dai ni anhte gaw Karai Kasang a kashu kasha ni rai sai, Karai Kasang hpe nawku daw jau nga sai, Karai Kasang a man hta anhte sit shang nga sai, Karai Kasang jaw ya ai chyeju hta anhte ni nga lu sai. Dai ni kaja wa anhte Karai Kasang hpe chye nga sai i? Ndai hku tsun dat yang, sara hkawt ai hpung hpa kaw na yu wa na, hpa baw sa tsun nga ai? Bai myit yu ga. Anhte gaw lang hte lang myit yu sumru yu na, dai ni kaja nan, nang ngai anhte gaw Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga sai kun? Kalang lang anhte ni byin chye ai, Karai Kasang a kashu kasha nga rai timung, tinang kam ai hku, chye ai hku, kung ai hku, byin ai hku, nga mat ai shaloi, anhte hta hpa baw pru ai? Manghkang, problem. Dai nga. Dai majaw, tsun mayu ai gaw, dai ni na mungga ga baw hta gaw, Karai Kasang hpe tengman ai hte chye ra ai. Tengman ai hte. Dai ni ndai re. Kaja wa ngai tengman ai hte Karai Kasang hpe chye nga sai kun? Dai rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang a kashu kasha ni anhte tai nga sai, Karai Kasang hpe anhte gaw gara hku masa hku chye taw nga ai. Dai rai nga ai. Dai majaw, anhte hpung masha ni yawng gaw Karai Kasang hpe chye sai nga na, shi a matsun maroi hkang da ai ga hta anhte n hkan nang ai ni mahkra gaw, tsun dat yang gaw, masu nga ai. Sara hkawt ai mung masu nga kun chye lu, grai re zun zun hpung up sara wa gaw nga na, Karai Kasang hpe gara hku chye nga kun? Dai re. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang hpe chye nga ai, shi hkang da ai hta anhte ni hkan nang hkan sa ai ni, anhte ni teng nga yang gaw, Karai Kasang anhte hpe jaw ya ai chyeju nlang hte hta anhte gaw ngwipyaw kabu gara ai hte, hpa ting bai ting na n nga ai sha, anhte gaw sak hkrung hkawm sa shamu shamat lu ai, anhte ni tai wa na ga ai. Dai majaw, Karai Kasang hpe chye na matu gaw anhte ni kaja wa tengman ai hku chye lu na matu gaw, anhte yawng galai shai kau la. Mayat, Yawhan daw kaba 2 daw kaji 15, 16 kaw tsun da ai hta, dinghta ga a myit, dai hpe anhte gaw atsawm di ndai hpe kau da ra ai. Hpa sara hkawt ai, dinghta ga a myit, dinghta ga a lam hpe kau da na nga yang, anhte hpa baw sha na? Question amyu myu pru ai. Rai timung, tsun mayu ai gaw, dai ni anhte dinghta ga a sak hkrung hkawm sa shamu shamat, galaw hkumhpai, atsam dat shakut shaja nga ai ni, anhte ni Karai Kasang hte rau rai nga ra ai. Dai shaloi, anhte hta Karai Kasang a myit ra ai, shi a hkang da ai hta automatic hkan sa wa chyalu rai sai. Dai majaw, dai ni anhte myit yu na, ahkyep lahkawng, ya ngai mungga tsun mat wa yang, ngai gaw htaw gaw ngaw chang ga su tsun nga ai majaw i, ngaw chang ga lawm mat wa ai, bai li bai la rai mat wa rai timung, mara raw ya rit ngu na tsun yu ai. Dai majaw, nambat langai hta, Dai ni anhte Karai Kasang hpe chye nga ai gaw, anhte bawnu hte sha chye nga ai kun? Dai myit yu ra ai yaw, anhte bawnu hte sha chye nga ai rai yang gaw, ndai Yesu a ga shadawn, nli hkat ai ga shadawn. Shi tsun ai, nli hkat ai wa gaw nli hkat ai, nkau mi gaw lam kaw hkrat ai, nkau mi gaw ga n naw ai nunglaw kaw hkrat ai, nkau mi gaw ju sumgun hta hkrat ai, nkau mi gaw ga kaja hta hkrat ai. Ndai bawnu hte sha Karai Kasang hpe chye taw nga ai ni gaw, lam kaw hkrat ai nli chyum hte, ga n naw ai nunglaw hta hkrat ai nli chyum, ngut jang, ju sumgun hta hkrat ai nli chyum hte bung nga ai. Dai hpe ngai galu galang shin sai. Ndai lam hpe gaw, Mahte laika daw kaba 13 hta, anhte ni hti yu dat ai shaloi, anhte nli hkat ai lam hpe ndai gaw, asak di Yesu gaw, ndai gaw, anhte hpe n-gun atsam jaw da ai lam hpe anhte mu lu ga ai. Dai majaw, dai ni anhte gaw kaja wa bawnu hte sha, anhte gaw Karai Kasang hpe kamsham nga ai rai yang gaw, anhte gaw ha, dai ni, nawku jawng sa ra ai, nawku jawng nga ai, Karai Kasang mungga sara htawn tsun na re, sa madat na re, ngut sai dai kaw na, hpa majaw, bai n myit ai, bai n sumru ai, bai myit n jahkrat la ai, dai gaw bawnu hte sha anhte gaw Karai Kasang hpe kamsham ai masha rai nga ai. Dai gaw jahkring jahkra hte sha anhte a sak hkrung lam gaw hkrum mat na, htani htana de anhte gara hku mung n lu du ai lam hpe ndai kaw mu lu ai. Dai majaw, Yesu hpe wudang ntsa hta jen sat kau na Pilat hkawhkam, shi Karai Kasang hpe chye ai, Yesu hpe chye ai. Yesu gaw Karai Kasang a kasha re, mungkan kaw hpe hkye la na wa re, Pilat hkawhkam yawng chye taw ai. Rai timung, shi ndai shaloi bawnu hte sha shi chye kau ai majaw shi, Pilat hkawhkam ndai i, Yesu hpe jen sat kau na laika jaw dat ai. Dai gaw shi ta pyi kashin kau ai. Dai ni anhte ndai zawn tai nga sai gaw, Yesu hpe chye ai, rai timung, anhte ni ta kashin kau ai ni tai yang gaw, ndai gaw bawnu hte sha chye ai lam rai nga ai hpe ndai gaw mu lu ai. Ngut jang, Yesu hpe mara tam ai ni, mara mu ai Hparishe, Saduke, laika ga sara ni, i, shung chye ai Yesu, htu, ga shaka htu, myihtoi ga ni kaw na, Yesu gaw shangai wa na re, shanhte Chyum laika hpe, dai ni anhte hta shanhte grau hti ai, grau chye ai ni re, rai timung, Yesu hpe shanhte ni bawnu hte sha chye kau ai. Dai shaloi Yesu hpe mara n lu lu hkra, mara n mu mu hkra tam na, wudang ntsa jen sat kau ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte Karai Kasang hpe chye ai, Yesu hpe chye ai, ndai zawn rai nga sai kun? Bai myit yu ga, dai rai nga ai. I, dai majaw, ndai gaw bai tsun da ai, ndai Yesu prat hta, Yesu shawng, Yesu man hta ndai lauban shabrang ma langai du sa ai. Dai shabrang wa mung, Yesu hpe hpa baw tsun ai, ngai hkye hkrang la, htani htana asak lu na matu, ngai hpa baw naw galaw ra ai. Nang, ga shaka rai nga ai, i, hkum lagu masha, nambai hkum shaw, n teng n man ai sakse hkungga, nu yan wa hpe hkungga la ra di u, htingbu wa hpe tsawra u. Dai ni, anhte, Madu e, Sara e, dai ni ngai htu kaji dai kaw na chye ngut sai gaw, kaga sha naw sai, dai rai yang, na a nang lu su da ai arung arai mahkra hpe dut kau na, htu matsan mayan ni hpe gam ya dat u. Dai shaloi, dai lu su ai shabrang wa gaw myit man hkyum na wa ma ai. Dai gaw ngai tsun na ai, Chyum laika kaw sha. Dai ni, anhte ni myit man hkyum mat sai kun? Bawnu hte sha chye ai ni gaw, dai hku sha byin na re. Dai hku sha byin na. Dai ni anhte a Karai Kasang hpe chye chyap ai, Karai Kasang hpe kamsham ai, Karai Kasang hpe hkap la ai, anhte ni yawng gaw, bawnu hte sha chye kau sai yang, ya ngai tsun mat wa ai hku sha byin na re. Karai Kasang hpe mara mu ai. Ndai Karai Kasang law ngai n kam law hti yang, ndai Karai Kasang law, Yesu law nga na. Ngut jang yu, ndai jahtum langai bai tsun na, ndai bawnu hte chye ai na. Yuda Iskariot nga yawng chye ai gaw i? Yuda Iskariut mung, shi Yesu a sape 12 kaw lawm ai yaw, dai ni anhte mung Karai Kasang hpe kam ai, Yesu sape 12 kaw lawm ai wa, Madu hpe shi dut sha kau ai. Madu hpe dut sha kau ai. Shi hpang jaw, shi gaw shi bawnu hta rawng ai gaw, ndai Madu gaw, anhte hpe woi rawt malan na woi awn na, ningbaw tai na re, shi bawnu hte sha dut kau ai. Yesu a lam hpe shi atsawm n myit. Dai shaloi shi Yesu hpe dut sha kau na, Yuda Iskariut hpa baw byin mat ai gaw, anhte yawng chye sai. Dai majaw, dai ni anhte Yesu hpe dut sha taw ai ni tai nga ai kun? Nambat langai gaw, dai ni anhte Karai Kasang bawnu hte sha chye taw nga yang gaw, anhte hta ra rawng ai lam hpe anhte byin wa na re, n hkum tsup lu ai, htani htana de n du lu na rai nga ai. Daw lahkawng ngu na hta gaw, dai ni anhte Karai Kasang hpe tengman ai hku chye la ra ai lam rai sai. Dai gaw hpa baw i nga yang, anhte a myit masin kraw lawang kata kaw na machyu chyum ai hte Madu hpe chye ai ni anhte tai ra ai. Dai ni nang ai. Tsawra ai nu wa ni e, dai ni anhte na kraw lawang hta nan Madu hpe anhte ni chye nga sai gaw, dai gaw htani htana re, galoi mung, dai ni tinang a prat hta sha n re, htung tinang a kashu kasha ni a prat hta mung, ndai chyeju lu mat ai. Anhte a myit kraw lawang hta nan, anhte gaw chye chyang ai ni, anhte tai nga ra ai. Chye ai ni, myit kraw lawang hta nan, anhte de bawnu hte sha, n re sha, kaja nan i, nyen hkrung ai yang, lai lai le le, ndai hkrung ai yang, ndai hkrung ai yang, myit masin kraw lawang hta nan kaja nan jang, nang mung ngai hpe chye na, ngai mung nang hpe chye na, kalang lang, anhte gaw, chye gaw chye ai, n hkau ai, dai hku byin ai. Dai ni anhte Yesu hpe chye gaw chye ai, hkau nga sai kun? Dai re, kaja wa, nang ngai, ngu na, hku hku hkau hkau, dai hku myit kraw lawang hta na nan chye ai ngu gaw, hku hku hkau hkau, anhte nga ra, tsawra ai, mayat ndai. Kahti galai hta hti sai, kaja wa, chye wa gaw, ndai gaw tsun ai, tsawra myit n rawng ai wa gaw, Karai Kasang hpe n chye nga ai, nga nan tsun da nga ai. Tsawra myit n rawng ai wa, Karai Kasang hpe n chye nga ai. Na htingbu wa hpe na hkum hte maren tsawra nga u. N loi ai lu. Dai ni, tinang a hkum hte maren, tinang a htingbu wa hpe tsawra nga u. Kalang lang anhte ni, tinang nang gade tsawra ai ngu hpe ngai kachyi mi tsun dan mayu ai. Tinang grup pung kayat yang, grup pung lu wa sai. Kadai na pung hpe shawng yu ga. Dai gaw tinang hpe gade, tinang nang gade tsawra ai ngu a, dai gaw re. Dai majaw, tinang tsawra ai zawn, masha wa hpe mung anhte tsawra lu ai kun? Dai hku tsawra lu na matu gaw, Yesu Hkristu hta rawng ai myit nan, nanhte hta e mung rawng nga myit ga. Dai rai. Ndai tsawra myit, anhte kata gaw, anhte gaw rawng nga ra ai. Dai majaw, dai ni anhte myit masin mahkra hte chye lu ai, chye lu na matu, anhte mungkan lam hpe anhte ni kau da ra ai. Kau da ra ai ngu hta ndai gaw anhte ni tsun yu ai, dai ni gaw anhte mungkan ka-ang hta shamu shamawt galaw lu galaw sha shakut shaja nga ai anhte ni hkrai rai nga ai. Ndai lam magup hta anhte ni a myit masin kraw lawang hta Madu hte rau anhte ni rai ra nga ai. Madu hta anhte ni manoi manat nga ra, Madu hte rau anhte ni hkawm sa nga ra, dai shaloi, anhte hta hkum tsup ai sak hkrung lam hpe anhte ni hkam la wa lu na re, ngut jang, tinang a sak hkrung lam hpe galai shai kau ra, galai shai kau ra. Dai ni anhte tinang a myit masin kraw lawang hpe galai shai kun, n galai shai kun gaw n chye. Tinang tsawm htap na matu, nga mu nga mai na matu, grai shakut shaja ai. Anhte masha ni ngu ai gaw. Dai majaw, anhte a myit masin kraw lawang hpe mung, galoi mung, galai shai kau lu na, mayat Roma daw kaba 12 daw kaji 2 hta ndai hpe asan sha tsun da sai. Arawng asang galai kau mu. Galai kau mu. Dai hpe tsun nga ai. Dai majaw, dai ni anhte gaw, Madu Yesu langai hpe sha anhte ni tsawra ai ni anhte tai ra. Shi hpe sha kamsham ai ni, tsawra ai ni, dai ni anhte tai nga ra ai. Myit masin hte sha anhte ni, myit masin mahkra hte anhte ni, Karai Kasang hpe chye ai ni anhte tai ra nga ai. Bawnu hte sha anhte ni chye ai ni anhte ni tai nga yang gaw, Karai Kasang gaw anhte hte let hte let tsan kam mat ai. Hpa majaw, bawnu hte nga yang gaw, tinang chye ai hku, tinang kam ai hku, tinang tung ai hku, byin mat wa na re. Myit masin mahkra hte nga yang gaw, Karai Kasang a chyoi pra wenyi, Karai Kasang a n-gun atsam, Karai Kasang a hpung shingkang gaw anhte gaw shanu nga na, dai lam magup hta anhte gaw, Karai Kasang myit ra ai hku, shi hkang da ai hku, anhte ni hkawm sa lu na, lahkam lu na, rai nga ai. Dai majaw Yesu gaw tsun da ai, Mahte laika daw kaba 7 daw kaji 21 kaw na 23 gaw hti yu dat ai shaloi, ndai gaw asak di tsun da nga ai, nanhte ngai hpe chye ai, chye ai nga na nye a matsun hta n hkan yang gaw, ndai gaw asak sha tsun da ai, ngai nanhte hpe galoi mung n chye made ai, nga tsun kau na. Dai ni anhte i masha mu ai hku, masha mu mada ai hku, anhte ni grai shamu shangut ai, grai shakut shaja ai, grai galaw ai, rai timung, shi a matsun, shi a hkang da ai ga hta n hkan n nang ai ni gaw, nang hpe ngai chye na ndai. No ni gaw ase, no, tsun kau na re. Dai ni anhte ndai hku tsun hkrum na ni anhte tai nga sai kun? Dai ni anhte sung sung, lam shagu hta anhte ni myit yu mang lu na nga ai re. Dai majaw, sumsing lamu kaw shang lu na ni gaw, shi a hkang da ai ga hpe hkan nang ai ni chyu sha shang lu na re. Shang lu na re. Ngai, mana de manggang, manghkang byin ai hpe ngai kachyi mi kalang ta sakse hkam na. Ngai hpe buda kaw sa da sai. Sa da sai, ngai mung, ndai, Sakkinomiya kaw i, dai kaw du sai. Sakkinomiya kaw du yang, nye a kat wa, hpa baw byin na dai gaw, gade sa hta e, mya pya nang ngai hpe n lai shangun ai. Dai gaw hpa majaw yang, shi a matsun n jaw mat na, dai gaw hpa baw hpe sa hkan taw na, matsun n jaw ai a marang e, htaw de ngai n shang lu ai, n pru lu ai. Dai ni anhte sumsing mungdan de du lu na gaw, shi a matsun, shi a kwati e, shi a hkrang hte anhte gaw atsam hkan nang hkan sa wa yang she, ndai gaw du lu na re. Mana ngai tsawm ra salat hkrit kau ai, rai timung, chyeju hte i, hpung ni hpa ni sat la na i, chyeju gaw hpring tsup ai law i, sat la na. Ndai gaw, kat shaw na ni gaw bai galaw la, okay, sit nga, bai lu ai ma. Tsun mayu ai gaw, dai ni anhte a sak hkrung lam, shi a matsun hte hkrak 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 anhte ni hkan nang hkan sa wa lu yang she, htaw du lu na, pandung shadaw sumsing mungdan e anhte du lu na re. Dai hku du lu na matu gaw, anhte gaw Karai Kasang hpe tengman ai hku chye ai ni tai ra ai. Dai gaw anhte gaw bawnu hte sha chye nga ai kun? Kaja wa myit masin kraw lawang mahkra hte Karai Kasang hpe anhte ni kamhpa nga ai, kamsham nga ai ni anhte ni tai nga sai kun? Dai ni anhte myit yu na lam rai nga ai, n-gun atsam la na lam rai nga ai. Dai majaw, dai gaw langai mi, Chyum laika hta rawng ai ga shadawn langai mi hpe bai tsun ai. Hkanan numsha, Yesu kaw sa ai, Madu e, Sara e, nye ma, nat kap na machyi makaw hkrum nga ai, ndai hpe shamai la ya rit. Ndai gaw Yesu hpa baw tsun ai, ngai kasha ni hpe jaw sha na, malu masha hpe gwi ni hpe n lu jaw ai, apyat tsun ai Yesu. Dai shaloi, Hkanan numsha wa hpa baw tsun ai, Yesu hpe ahtung da na, i, Madu e, Anhte gwi ni gaw Madu a angaw angam hpe sha lu mai sha nga ai le. Ndai shaloi Yesu gaw ndai hku bai yu na, dai yang mung she rai na rai i, bai yu da na. Na a makam masham gaw na kasha hpe mai shawn sai. Dai gaw yu ai shaloi yu, dai ni anhte hpe, anhte ngai kaw na hkawt le i, ngai hpe n ra ai hku tsun dat yu le, nang i, yi hkam machyung htinghkwi chyung. Ya ndai Hkanan numsha a daket i Madu Yesu hpe kamsham ai myit wa htum myit kraw lawang kaw na, Madu hpe kamsham yang, Madu hpe kam yang, nye kasha mai na ngu ai dai makam masham hte shi, Yesu Hkristu hpang de shi sit sang ai shaloi, shi kasha mai mat wa ai. Kade gwi hte shadawn na tsun ai ngu gaw, dai ni anhte n dang hkam ai. Dai majaw, dai ni anhte a makam masham, Karai Kasang hpe chye ai lam gaw, kaja wa anhte myit kraw lawang hta na rai nga sai gaw. Dai hpe anhte ni sung sung myit yu na, anhte a sak hkrung lam, anhte a kamsham lam hpe anhte ni grau nna ngang dinghkap hkawhkap sa wa ga. Dai majaw, dai ni anhte lam mahkra hta mung, Karai Kasang hpe anhte kamsham lam, anhte a kraw lawang hta anhte gaw gara hku kamsham nga sai, ngu hpe anhte ni chye ra nga ai. Dai gaw mungga daw. Dai ni anhte ni Karai Kasang hpe kamsham ai kashu kasha ni, Karai Kasang jaw da ai chyeju amyu anhte Wunpawng sha ni, anhte ni rai nga saga. Dai ni ngai gaw Wunpawng re ngu hpe anhte bawnu hta she chye da yang gaw, Wunpawng a matu hpa akyu rawng wa na n re. Kaja wa myit kraw lawang hta chye da ai rai yang, kaja a Wunpawng a matu manu dan ai, akyu rawng ai, shamu shawa lu ai, dai ni anhte tai wa na re. Ngai Israel kaw du yu ai shaloi ndai hpe tsun, kaji mi tsun dan yu ai, Masada ngu ai, shanhte na hkantat langai gaw, ndai gaw Israel ni gaw hpa baw law yang, ndai Masada sakdat myit masa hpe la na, shanhte Israel ni a rawt malan hpe lu hkra shanhte ni woi galaw ai lam hpe ndai gaw mu na. Ndai Masada ngu ai ndai hkantat gaw hpa baw re i nga yang, ndai Roma prat hta ndai Yuda ni hpe ndai hku gasat kau na matu, yawng wang da sai, kara hku n mai dang sai, kara hku n mai lawt sai, yawng si na re. Rai timung, ndai gaw, Yuda ni gaw shanhte a myit hkrum lam hpa baw galaw la, yawng hpawng de na, htaw gaw chyinghka hpe atup hpaw nga sai, kara hku n lawt sai. Dai majaw, dai ni anhte kara hku galaw na, bawngban hkrat ai shaloi, gai, anhte ni sum na sha rai sai, si na sha rai sai, rai timung, Roma ni a lata hta gaw anhte n si ai, nga na anhte bawngban hkrat na, shanhte shada i sat hkrat na ndai gaw si jawm taw ai. Dai hpe Roma ni htim kashang wa na sa yu dat ai hte, Roma hpyen du wa nan nan shi gaw mau mat ai. Ndai gara hku byin ai, dai gaw masha ni hkan tam yu. Shaloi hkan tam dat ai shaloi, hkan woi dwi mu ai. Dai hpe shanhte ni tsun ai gaw, ndai hkan woi dwi gaw Karai Kasang i shingam da ai re, Yuda ni a lam hpe tsun dan na matu Karai Kasang shingam da ai re, dai gaw san yu ai shaloi, ndai hku, ndai hku, ndai hku, ndai hku re. Masha 500 ram ndai gaw si sumhpum taw ai hpe sa mu ai shaloi, ndai gaw se, dai Roma hpyen du wa nan ndai Masada myit masa hpe labau ka tawn da na, shi gaw masat da ya ai hpe, Yuda myu sha ni hpe ndai hpe mu tam la na, ndai Masada sakdat i Masada myit masa hpe mungkan ting shabra dat ai shanhte ni, Yuda ni nga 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 ai mungdan ting kaw shabra dat ai shaloi, ndai myit hpe yu, aw, anhte a ji woi ji wa ni, anhte a Yuda amyu ni, ndai hku she rai a hka ngu na, yawng bai zup wa na, 1948 ning, anhte Myen mungdan hte lut lat ye lu ai hte maren e, ndai gaw shanhte ni, ndai rawt malan hpe lu hkra, shanhte ni awng dawng hpe lu hkra, shanhte ni bai lu la ai lam hpe mu lu ai. Dai ni, anhte mung, kaja wa Karai Kasang a kashu kasha ni, Karai Kasang hpe tengman sha, kamsham nga sai ni, anhte ni yawng mung, kaja wa anhte a myit kraw lawang hta na, pru pru na, anhte myu sha ni a matu, galoi mung anhte ni myit mang nga yang gaw, lani mi awng dawm, Wunpawng mungdan ngu gaw, anhte myit byin wa na re. Tsun mayu ai gaw, anhte a myit kraw lawang hta na pyi hkam sha let, anhte ni hkan nang hkan sa shakut shaja mat wa yang gaw, lam gup, lam shagu gaw byin dai awng dang wa lu na re. Dai majaw, dai ni ndai, Karai Kasang hpe tengman ai hku chye ai ni, bawnu hte sha chye ai n re ai sha, kaja wa myit masin kraw lawang kaw na chye let, anhte ni Karai Kasang a kashu kasha ni tai let, Karai Kasang hpe kamsham let, anhte a asak hkrung lam, anhte a makam masham, anhte a nga sat nga sa lam hpe gaw de gaw shawt, asak hkrung sa wa ga, ngu na i, dai ni na mungga hpe ndai ram mi n-gun atsam jaw dan tsun dat ai hku re, yawng a ntsa Karai Kasang a chyeju gaw tutnawng hkinjing nga nga u ga law.